Croeso i wefan newydd Cyngor Bwrdeistref Sirol Pen y Bont a'r Ogwr. Gallwch ddefnyddio amrywiaeth o wasanaethau'r cyngor ddydd a nos drwy fy nghyfrif erbyn hyn. Gwasanaeth ar-lein newydd yw fy nghyfrif, sy'n caniatáu i chi gael gafel ar wasanaethau'r cyngor yn gyflym ac yn gyfleis, pryd bynnag y mae angen arnoch a ble bynnag yr ydych chi, heb fod angen cywio neu aros ar y ffôn. Cewch fewn gofnodi i weld a thalu eich bil treth gyngor, creu debyd uniongyrchol a rhoi gwybod i ni am unrhyw newidiadau i'ch amgylchiadau. Mae'n hawdd gwneud cais am fuddsoddi tai hefyd a gallwch weld a newid eich manylion yn gyflym. Dim ond ychydig o funudau y mae'n ei gymryd i gyfrestru. Y cyfan sydd ei angen arnoch yw cyfeiriad e-bost. Rydym hefyd wedi ei wneud yn llawer haws dod o hyd i wybodaeth ar y wefan newydd. Mae ein tudalen flaen yn llawer mwy eglur gyda rhestr o'r pynciau mwyaf poblogaidd ar y brig, fel casgliadau ailgylchu a dyddiadau tymhorau ysgol. Mae'n bosibl hefyd dod o hyd i'r dudalen yr ydych chi i hangen yn gyflym ac yn hawdd gan ddefnyddio ein cyfleuster chwilio sydd wedi i wella. Rydym wedi gwneud y gwelliannau hyn ar ôl gofyn am eich barn. Rydych chi wedi dweud wrthym yr hyn y byddech yn hoffi i weld ar y wefan newydd a chynllunio dy wefan gan ystyried eich sylwadau chi. Erbyn hyn, mae'n gweithio yr un mor dda ar eich ffôn clyfar neu ar eich llechen ac y mae ar eich cyfrifiadur neu eich gliniadur. Hefyd, mae'n gwbl hygyrch ac yn hawdd ei defnyddio, sy'n golygu y gall mwy o bobl nag erioed fanteisio ar y gwasanaeth. Ewch i www.wdriphlyg.bridgend.gov.uk i bori'r wefan newydd a chofrestru ar gyfer fy nghyfrif.